Það var árið 1970. Í Langadal er alltaf sumar og sól. En í þetta sinn var sumar, en sólina var hvergi að sjá. Þessi stað ringdi og ringdi. Í gegnum dalinn rennur Langadalsá. Það hafði ringt svo mikið þessa daga að stór stein sem heitir Grásteinn og hvílir í miðri áni var kominn á Bólakaf. Þetta þótti Bappi mjög merkilegt því aldrei hafði Grásteinn farið á gaf. Hann þótti myndin dalinn. Þegar Bappi fekk myndina úr framgötnum, sá hann að hafði fólk lauma sér inn á myndina. Það fór ekkert á milli mála að þetta var ekki fólk frá okkar tíma og vit. Fyrir langa löngu hafði bóndi nokkur í dalnum lagt af stað ásamt vinnukonu sinni. Hann kom ein til baka og var dalið að hann hefði losa sig við hana. Unga konan byrtist fólki í slafiðri því hún vildi sína lífendum hvar hún hvílir beininn.